Kaluguran kong kabataan, kingasal pantayanan, na bumigaten kang met mga party o gathering, at ating kangikit met mga tao, kalupaning susulod mo at pareho kayo'y malan. Medyo may embarrass kang bagya, and you will feel very uncomfortable. Bakit? Kasi buri mo, makayalilwa ka rin aliwa. We want to be different. At nung atin niyang kapareho yung imalan mo, alam mo na mo, agad kang mako. Huling buri mo, urig ka, at makayalilwa ka rin aliwa. Yung kapag nasana ng Diyos, kaya katamo, maging angat tamo ka rin aliwa. Maging makalilwa tamo ka rin aliwa. Lalong-lalo na ka rin pagano, uling itamo bilang anak ng Diyos. Burina miyangat tamo, kaya't ang ugaling pagano, at miyangat tamo kingantas ding panugali, daring anak ng Diyos. Niya nga nasasabi ng Ebanghelyo, sukat kayong maging ganap, nung makananong ganap iya, ingig pa yung atsubanwa. Makanano tamong ganap, maging ganap, bangketa, makayalilwa tamo panugali, karen taong esasalpantaya king Diyos. Munang-muna nga na ng Ebanghelyo, may ablasanan marawak, in taong di dapat marawak kaya ka. My dear brothers and sisters, minsan, kabang manaya kong bus, karin king rekto, king Philippine Rabbit, higit kong mi patereng at wan tindera. Ining metong mamuli sakiat malmuraya, king galupan ng tindera. Huling minunayang may kapwesto, kiyatang bangketa. Palakwane, at kataneng gunutan, at magwalaya king dalan, ining metong at tindera. Inintinderang may pwestong minuna, may limay liya mo, timan-timan niya mo. Hanggang nagitang sinabi na, hoy kapatid ko, nga na, hindi ako magbababa sa level mo, nga na. At kung papatulan kita, magiging dalawa na tayong masamang tao sa mundong ito. Kaya excuse me, nga na, hindi kita papatulan dahil ayokong magpakababa sa pagkatao mo. Ibababa tamo klaseng uring tao, potang panusig ng taming marok. At inintinderang ini, made a difference. Huling bisang magbabakit ang level, nanitang tinderang mapali buntok. Yan ay nablasanan ng pamalmurana. Nung sinabi na, hindi kita papatulan. Kung hindi, magiging dalawa na tayong masamang tao sa mundo. O yan yung pawagana kaya katamo ng Ginoo. Kaya tamo papatulan ng marok, nung ali, miragdag lareng marok katao, geniking yato. Kaya tamo ablasanan marok ing marok, bang maputod ing marok. Ang ganamo kini, nung marok ka, ang gana kita, patulan ng karokan mo, wablasan ng karokan mo, ulin bisa mong manatiling mayak na tao. At buri ko miyawa ka, kitang kayapan ko, yan yung buri na ng apong Ginoo. Let us influence one another by our good works. Ang puwetang mayap tamong panugali, tamo papatulan ing karokan, nung ali, niragdag la pareng maroka tao, keniking yato. Nuntok yan tayong batas ng talyon. Wala mo batas dering animal. Mata king mata, ipan king ipan. Imagine nyo na mo, nuntok yan tayong batas sa ini, mata king mata, datanging aldo, bulag tanangan. Ipan king ipan, datanging aldo, alata ng anipan, pustiso noongan, o kaya naman bungi-bungi taman. Buriyo ita, meto nga yatong bulag, meto nga yatong bungi, o nengali. Tamo papatulan ing marok,
ulingin taong mayak, masala ya mata, at kumpleto ya ipan, manya-manyang mga. My dear brothers and sisters, sinabi na ning Ginoo, kaya ning gospel reading tamo, bang miyangat tamo, at miyalilwa tamo bilang anak ning Diyos. Sasabyan ko kaya kayo, luguran nyo la ring kasalang iyo, at ipanalangin nyo la ring lulubig kaya kayo. Easier said than done. Masaguling sabihan, pero nung ikay makasyang, tabalo, nung agawa mong masalese ini. Luguran may kasalang mo, at ipanalangin nyo la ring lulubig kaya kayo. The immediate reaction tamo is to retaliate or to respect. But that is the way of the animals. They go by instinct. Ingaso patsi timpame sa panganaka. Patsi pindak may ngaso kiyatanaka. That is instinct. Pero itamong anak ng Diyos, we do not react to situation, but we respond out of reason and out of love. O yan yung pamangaliluan ng tao, ang poing Kristiyano, ang poing metong animal. Yung metong animal will react by force of instinct. Pero yung metong tao will respond by force of reason. Pero yung metong Kristiyano will respond by force of love. Maniban king puso na, king kayang kayablasan king tao. Nya binangat tamo bilang Kristiyano at burina ning Ginoo ing lugod yang mangibabo kaya katamo. Migit king kaya katamong reason. It is love that should empower us. Luguran may kasalang mo at panalangin nyo na rin lulupig kaya kayo. Winning challenge kaya katamo. Balibo minsan nating metong nga babae sinalagpiya king pamilya ning asawa na. Mitago ning kayang katuangan pangalalwani ining malagong manuyang. Uling kayang anak dati ba yung tao ing pukol na at ing sweldo na ning anak na may pupuntangan king matuwa. Ngayon may kiasawa ni ing bukol ning atensyon ning anak na king asawa na at ing sweldo na intrigana no king asawa na. May nga lalo yung emunano, ining katuwangan king kayang manuyang. Ang ganagin ang pangamanwan ng masalpa kayaman, pagpagsakanan ng pasbul, ang pong pamaramdaman ng manuyang. Maliyo may punding manuyang. May migmulaya naman may makibat. Miyawa yaking marok na ugali, ning kayang malditang katuwangan. Yaman may malabag yung pasbul at marala susumbong na yung asawa na lakwan tanay mamo e kaya pibatay yung katuangan na makanyan nanas nanim katsura o kali mamo agyasabya nanay ng anak iman ya pamurin karas ning apak mimisding ya pamaramdaman ng katuanga ing manuyang na ang gana kitang ining manuyang inisip ng lasunan ng kayang malditang katuangan. Nyamin tayo ang apuntasyo. Apuntasyo nga na. Di na nyo na ako pong formula. Pagkita lasunan king katuangan kong maldita. Nga na. At dininanin formula apuntasyo. Medong yung boting white powder. O dali nga na. O ining white powder, ining ana. Pag timplameng kape, ing katuangan mo, aldo. Maglagay kang metong kutsarita, kining white powder, king kape na. Pero emuita, o dang ipiyaming metong atasang kape nga na. Gamitanan meng formula, karinyo brutal ana. At emuita, pagluto may pang manyaman na pa mga paborito na. At podang kayag katmeng mangan. Ikay magsilbi kaya. Ibeso-beso me. Kaulan me. Paramdam mo kaya kaluguran me. Na ano, ekwata gaway ta. Bubukal ko tayo kayang maldita kong katuangan na yan. Hali, gamitanan meng karinyo brutal. Punta dugo makayala tayo.
Patsemete yan, ikay may parsalanan. Nya bakit mo kaya kaluguran meng emonano? Agyang masakit yung loob na ning malditang manuyang, gewana. Oy ma, pigtimplada kang manyaman na kape. Nga na, lukluk na kay ma, pigluto da kang manyaman na tinola. Sa bebeso-beso, hagod king gulot, at kawul king katwangan na pepe kita pepe kini. At din lang o papaspasana lang. Aba, katlungaldo, magtakayang malditang katwangan, o't biglayang may kanakaing kayang malditang manuyang. Kakaras ng kapatayaldo nga na ng malditang katwangan, o dali nga na bukas nga na, ako nang magluto para kaya ka, ika naman ng lukluk, ako naman ng magluto para kaya ka, at ika naman ng pagsilbian ko. Aba, milagro. May kasundo na rin ng adwang may katwangan. Ing manuyang at katwangan, may kasundo lang mangan masalese. Kaya rin yung pabulan, may konsensya yung manuyang. Balikan kaya tayo puntasyo, ako napatay ni. Puta, mati yung katwangan ko. Ako yung may parsalanan. Nyatok naman ko na yung formula. Nga nakangapuntasyo, apuntasyo, yan ako po bisa. Maragula kasalanan ng lasunan kayong katwangan ko, uling aluguran ko ni. At sabi ng apuntasyo, kami gagana ka, nga na, man mating katwangan mo, uling imbinye ko kaya ka, man lason, pisa mo siyang mayungo ang pong asin. Ating buri ko talaga, lasunan meking lugod, at kaya pa ning katwangan mo, bayang magbayo. Ikwanang mikbayo ning katwangan, ikwana yung aluguran ning manuyang yung kayang katwangan, uling leso na neking lugod, ampong mayak augali, ampong mayak apamakyame. Uyan ning bayamot na kaya katamo ning Ginoo. Nung itamo, ablasanan tayong kasalantamo, datang ingaldo ang mga matetangan, mipanulsik tangan mata, mitabakan tamong oras, o nengalinga na ning Ginoo, lugo